chaw teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'oˆ yawˇ htaꞈ htaꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a k'oˆ peuˬ dawˇ leh, nyi ma hk'aw dawˇ ha leh chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, tuꞈ hpfuh awˬ hk'aw lo tuꞈ piˇ ve, maˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve htawˇ, shawˍ taˍ ve chi aꞈ hk'e le yoˬ. Yawˇ kaꞈ tiꞈ cawˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te cawˬ peuˬ. Suhˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ te luˬ peuˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'a caˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ leh, chaw haiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ htaꞈ htaꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a k'oˆ peuˬ dawˇ leh, nyi ma hk'aw yawˇ ha lehˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, tuꞈ hpfuh awˬ hk'aw lo tuꞈ piˇ ve, maˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve htawˇ, shawˍ taˍ ve chi aꞈ hk'e le yoˬ. Yawˇ kaꞈ tiꞈ cawˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te tuˬ peuˬ. Suhˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ te luˬ peuˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, tuꞈ hpfuh awˬ hk'aw lo tuꞈ piˇ ve, maˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve htawˇ, shawˍ taˍ ve chi aꞈ hk'e le yoˬ. Yawˇ kaꞈ tiꞈ cawˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te tuˬ peuˬ. Suhˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ te luˬ peuˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haꞈ hk'oˆ haꞈ ve k'oˆ leh liꞈ hkawˇ piˇ yoˬ. leh ngaˬ shiˍ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ htaˇ, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ve htaꞈ g'a miˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ bon yawˬ mehˆ g'uiˬ tawˇ ngaˬ shiˍ ve, yawˇ a loˍ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi htaˇ, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˇ piˇ gaˇ ve, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ lo k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yuˬ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˇ piˇ gaˇ ve, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ chehˇ ngaˬ shiˍ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ htaˇ, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ g'a miˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ bon yawˬ mehˆ g'uiˬ htawˇ ngaˬ shiˍ ve, yawˇ a loˍ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi htaˇ, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˇ piˇ gaˇ ve, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ lo k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yuˬ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˇ piˇ gaˇ ve, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˇ piˇ gaˇ ve, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˇ piˇ gaˇ ve, nawˬ po tiꞈ hpehꞈ ve. htaˇ, နံပါတ် 11. G'uiˬsha awˬ meh uiˍ piˇ k'oˆ leh, နံပါတ် 11 maˬ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ uiˍ piˇ, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, chiˇ mvuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meh awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ uiˍ piˇ, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, chiˇ mvuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meh awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Chiˇ mvuh, chiˇ mvuh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, chiˇ mvuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meh awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ lawˬ le, နံပါတ် 2 k'awꞈ taˍ k'ai, နံပါတ် 2, နံပါတ် 2. Teꞈ tu laˇ peuˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ te hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ caˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ leh, chaw haiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ te hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a k'oˆ k'o dawˇ leh, nyi ma hk'aw dawˇ ha leh chehˇ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve, maˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve htawˇ, shawˍ taˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Yawˇ ka tiꞈ cawˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te tuˬ peuˬ, suhˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ te luˬ peuˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ caˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ leh, chaw haiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ yuˬ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ pehˍ g'a k'oˆ k'o dawˇ leh, nyi ma hk'aw dawˇ ha leh chehˇ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve, maˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve htawˇ, shawˍ taˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Yawˇ ka tiꞈ cawˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te tuˬ peuˬ, suhˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ te luˬ peuˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve, maˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve htawˇ, shawˍ taˍ ve chi aˬ hk'e le yoˬ. Yawˇ ka tiꞈ cawˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te tuˬ peuˬ, suhˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ te luˬ peuˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ ma awˬ leh meuˇ le, naˍ baꞈ awˇ. G'uiˬsha awˬ meꞈ uiˍ piˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ ma. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, chiˇ mvuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, chiˇ mvuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Chiˇ mvuh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve, chiˇ mvuh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Bon jaˇ. Yaꞈ leh k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hello, สวัสดีค่ะ Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw le. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a k'awꞈ te ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh laˬ leh bon hk'aw lawˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ, yehˬ miˉ paw leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ chi hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la cawˇ ve law k'o, yaꞈ nyi hk'e shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ kuiˬ hk'a hpawˇ ca k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ pawˍ gaˇ maˇ pawˍ puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ teˇ cawˬ lo bon lawˬ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ 26 nyi, shawˉ teˇ shiˉ 26 nyi, hkawꞈ nyi haꞈ cawˇ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui hpu cawˇ liˇ shawˉ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve liꞈ ehˉ hk'aˇ suh yawˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Peuˬ law k'o, yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ bon lawˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 4 naˍ riˍ le, 4 naˍ riˍ, 4 naˍ riˍ hkawehˇ htiˇ de maˍ lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kaˇ g'awˆ paˍ teˇ ca le, yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le laˬ tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ ce le. Hk'e le, kanˇ vawˆ paˍ yehˬ k'a bon lawˬ ve le. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ naˍ liꞈ hpaˆ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui hteˇ de maˍ lo Shaˍ maˍ diˇ naˆ le, Shaˍ laꞈ biˇ liꞈ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ Ehˉ Shawˉ miˇ ma le, yawˇ mawˇ awˬ hpaˇ taˆ yaꞈ awˬ hpawˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ ce le. Chi bawˆ taˆ la ve mawˬ pa taw, hk'e k'o yawˇ k'oꞈ e kuiˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ poˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon awˬ ga lawˬ laˇ ce. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ ve, oˇ ve coˇ kaˬ lo hawˇ a ve caˇ tuˬ le, ไส้กรอก hk'e ve, ลูกชิ้น hk'e ve, kaꞈ moˇ oˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve vuiˬ laˇ leh chaw kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve lawˬ le. Chi pa taw leh, loꞈ la leh caˇ leh awˬ caˇ maˇ peuˬ law k'o k'awꞈ chiˆ leh awˬ chi oˇ ve meuˇ hk'awˇ haꞈ nuˇ aˉ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e leh teˇ g'aˇ le le a lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yuˬ loꞈ la leh g'a caˇ puiˉ leh maˇ dawˇ nawˇ leh g'a yuˬ loꞈ la law k'o, tawˆ e htaˇ k'o a ciˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ e laˇ le. Chaw kaˬ lo taˇ teh aˉ laˇ. Chaw kaˬ lo teh aˉ laˇ k'o ngaˬ hui caˇ maˇ g'a leh piˇ g'awˆ k'awꞈ caˇ laˇ ve pa taw leh, hk'e k'o hk'e leh caˇ tuˬ yuˬ loꞈ la oˇ law k'o k'awꞈ yuˬ tawˆ e laˇ mehˆ leh hpehꞈ g'a naˉ le law k'o hk'e leh, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ciˉ taˇ yuˬ loꞈ la laˇ le. Chaw kaˬ lo awˬ hk'aw oˇ ve peuˬ liꞈ taˆ liꞈ k'awꞈ hpehꞈ e puiˉ ve lawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ peuˬ law k'o hk'e leh, saˍ laꞈ ma a kawˇ viˆ a ngeu nyiˇ ta taˇ laˇ ve yoˬ le. A ngeu nyiˇ ta taˇ laˇ ve, chi pa taw leh a teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ k'o lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yawˇ awˬ to awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui kaꞈ laꞈ sheh hta leh awˬ bon awˬ hkawˇ ciˉ yaw piˇ a le. Teˇ hkui oˇ ve a ngeu lehꞈ tuˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, saˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to le a ngeu taˇ laˇ law. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ uiˍ ve le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ cawˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon kanˉ shehˉ kanˉ bon te gaˇ ve pa taw, awˬ moˍ yaˇ saˍ maꞈ loꞈ la ve htaꞈ kaˍ maˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ taˍ peuˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chaw kaˬ lo ngaˬ hui chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ caˬ hpuiˇ teˇ yehˬ k'a le, peuˬ law k'o hk'e leh, caˬ biˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hkui cawˬ g'uˇ suhˍ chehˇ tawˆ la laˇ leh ngaˬ nawˬ hui tawˆ na laˇ tuˬ cawˬ leh nawˬ hui teˇ geh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ sheˍ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui nyiˇ yehˬ k'a hk'e le yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ biˇ miˇ ma toˉ awˬ hpawˇ awˬ moˍ yaˇ te taˍ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh teˇ geh awˬ hpawˇ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw teˇ geh kanˉ ho te tuˬ dawˇ cheˇ g'a ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ geh bon kanˉ shehˉ kanˉ te la tuˬ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui shehˆ g'aˇ haꞈ na laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ hui kaꞈ hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ leh teˇ geh te tuˬ yoˬ laˇ? Te tuˬ yoˬ. Te tuˬ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ huˉ taˍ ve caˬ hpuiˇ teˇ yehˬ k'a leh caˬ biˇ miˇ ma kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le te tuˬ ve a hkaw aˬ hk'a biˇ yawˇ hui geh lo g'a peuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui laꞈ sheh hta leh haꞈ yuˬ piˇ kaˍ maˍ kaꞈ k'oˆ laꞈ k'awꞈ cehˇ caˇ caˇ la piˇ sheˍ le. Kaˍ maˍ kaꞈ tawˆ la leh laꞈ sheh cehˇ caˇ piˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ Sunday School liꞈ hkawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ htawˇ kaꞈ bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ loꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ pui htaˇ ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawˇ g'aw tuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 79 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ tuˬ huˆ laˇ sheˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 15, kaˇ naˉ ehˉ 55 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Suh ve teˇ ceuˬ-oˬ, nawˬ g'aˇ tuˬ hk'aˬ lo cawˬ le? Suh ve teˇ ceuˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ viˇ hk'aˬ lo cawˬ le? Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ biˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ha lehˬ ha k'a nawˬ ve shinˉ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ gaˬ la taˍ peuˬ ve Pa G'uiˬsha-oˬ, a lawˉ peuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ tsuhˇ baˬ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve htawˇ, daꞈ jaˇ ve nawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo g'aˇ peuˬ leh k'awꞈ teꞈ to la ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ maˇ g'a gaˬ la ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chehˇ haˍ chaw haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ, bon lawˬ gaˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ haˆ haˆ k'awꞈ na la piˇ sheˍ. G'a dawˬ g'a te chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ leh, g'a gu chehˇ ve saˍ laˍ g'awˬ mawˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ leh haˆ haˆ na leh tuˬ gaˬ laˇ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui mawˇ liˆ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, hkui sheh naˬ ve pa taw, aˉ hk'aw lo g'aˇ g'a jehˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Haˆ haˆ na la piˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui nawˬ ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ laiˉ miˬ kuiˬ lo k'ai leh kanˉ g'a te chehˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˇ g'a lawˬ chehˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve htaˇ ngaˬ hui yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ piˇ nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ cawˬ ve hk'aw lo ha lehˬ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ tawꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh teˇ geh nawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ g'a te hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui g'a te kuiˬ kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te puiˉ tuˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui hk'a geh maˇ gaˬ la ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'a nuˇ shaˉ nuˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui hk'aw chehˇ leh laˬ gaˇ jaˇ htawˇ kaꞈ maˇ gaˬ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh g'a hu tehꞈ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ geh kaꞈ chehˇ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ chawˇ ehˉ shawˉ ve yehˬ shehˍ ma htawˇ yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ taˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'o, yawˇ awˬ hawˉ htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ tawn lo g'a k'awꞈ e tuˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a k'awꞈ e kuiˬ yaꞈ k'aw aˉ k'aˉ kaˇ g'a chehˇ maˇ k'oˆ, caꞈ poˍ g'a chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le hk'a nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh ha lehˬ ha k'a yawˇ dawˇ taˍ ve yawˇ kanˉ te kuiˬ yawˇ yehˬ hk'aw hk'a gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve shinˉ nyi htawˇ kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, leuˉ ve k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ daꞈ daꞈ ve ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui pa haˉ uiˍ jaˇ hpehꞈ paw jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le chaw g'a suh chehˇ ve miˬ henˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ yuˬ tawˆ g'a sheˍ ve nyiˉ tiꞈ a ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ ponˬ g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve, g'a suh chehˇ ve, naˆ tsuhˇ naˆ yaw maˇ cawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ mawˬ chehˇ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ haˆ haˆ nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, yawˇ htaꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ htawˇ kaꞈ 30 hk'awꞈ hpaˇ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh nawˬ sheh yuˬ pa taw teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ te la taˍ ve ngaˬ hui Caˬ hpuiˇ teˇ ca leh Caˬ biˇ yehˬ shehˍ ma htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ nuˇ nehˬ ve hk'aw teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ nyi ma cawˬ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ hui haꞈ pehnˇ ve hk'aw teˇ geh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ceuˇ cawˬ shehˍ teˇ maˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรรมการ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ leh, ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ ca leh awˬ hawˉ ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ ca awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw ceuˇ cawˬ shehˍ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la ve hk'a shuˍ, ceuˇ cawˬ chi kaꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ teˇ geh kanˉ ho te puiˉ tuˬ, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'a htaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui cawˇ yehˬ awˬ suhˉ ca chehˇ ve, cawˇ yehˬ g'a pa ve teˇ hkanˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ a shu yawˇ dawˇ taˍ ve cawˇ yehˬ htaꞈ henˇ gaˇ ve cawˇ yehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ dawˇ pawnˍ piˇ leh nawˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ yawˇ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ, yaꞈ nyi heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. A menˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve, hpu taˇ shaw shehˍ ma yaˇ miˇ awˬ moˍ te leh hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, hkawˉ yehˬ k'a ve Caˇ laˇ iˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ nyi ma le le, teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh yuˬ poˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui hpu taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ taˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˇ paˍ ma htawˇ kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 82, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 82. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 maˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 13 te leh 35 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ suhˍ laˆ vuiˇ daꞈ ve Iˉmawꞈ hk'aˆ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'a hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ huiˉ maˬ k'aoˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ chi hk'e k'aoˍ daꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ awˬ to awˬ paˇ lo laˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ geh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ tuˬ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ koˍ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naꞈ uˉ te daꞈ ve le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ lehˬ te leh huˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo kaˍ lawˇ hpaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw hpehꞈ leh, chi nyiˇ nyi venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ lawn le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ k'oˆ ve te ve awˬ hk'aw lo, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ g'a suh tuˬ awˬ pon suhˉ taˆ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui dawˇ law jaw ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve lehˬ, yaꞈ nyi shehˆ nyi gaˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawˇ aˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ hui tuˍ pfuhˍ hk'aw k'ai leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui k'awꞈ la leh k'oˆ ve, Awˬ ha awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tuˍ hpu lo k'ai leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ tuˬ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, Hkriꞈ lehˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˬ leh, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn hk'a bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'ai chehˇ ve hk'aˆ lo gaˬ paˇ neˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a tehꞈ te ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ geh haˉ taˇ sheˍ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ peuˬ, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ geh ca haˉ tuˬ yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ yawˇ huiˉ maˬ geh hpui lawˇ paˇ lo mui ve teˇ yanˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ mehˆ hpaw la leh, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ huiˉ maˬ mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ huiˉ maˬ ve nyi ma hk'aw lo geh jaˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ cawˬ haˉ tu leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, tcuh yaˇ 11 g'aˇ leh yawˇ hui geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Siˉmonˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ to maw piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ htawˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ ve teˇ yanˇ yawˇ yoˬ tehꞈ shiˍ la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ nyi ma luˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ tu la peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ k'ai yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yonˍ ponˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ yaw laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ maˇ g'a gaˇ ve chaw suh ve teˇ ceuˬ le. Suh ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hpehꞈ bawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ ciˉ naˍ laˇ kaꞈ yaꞈ hpaˍ la haˆ ca ve le. Awˬ to chehˇ haˍ laˇ kaꞈ, nawˬ vaˬ jiˬ shiˍ haˆ dawˬ keu a ve, awˬ to chehˇ sha tuˬ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ dawˬ keu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, oˉ k'oˍ muiˬ ve oˉ k'oˍ vawˇ ve naˆ tsuhˇ dawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ haˆ g'uiˇ k'ai ve. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ g'uiˇ k'ai leh mawˇ kaꞈ haˆ k'awꞈ tehˆ maˇ g'a law k'o kaꞈ, haˉ k'oˍ lonˉ hk'aw caꞈ keu laˇ ve le. Nawˬ to awˬ hk'aw ca maˇ cawˬ ve le, naˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve le, naˍ k'oˆ k'o awˬ k'oˍ lonˉ hk'aw caꞈ keu leh a, tehˆ nyi laˇ ve hk'aˬ kaˬ lo cha ve le. K'oˆ leh a le, ngaˬ hui a gu g'a tuˬ awˬ hk'eun, chi hk'e hpehꞈ g'a te g'a te laˇ htaˇ, te g'a laˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a, hpu maˇ cawˬ kaꞈ chiˇ le. Maˇ chiˇ law k'o kaꞈ, kanˉ maˇ g'a te law k'o kaꞈ, pa ka shaˉ hk'o hk'a dehꞈ te leh a, chi hk'e le ve haꞈ g'a yeˇ tuˬ te leh a shu yawˇ awˬ to chi, chehˇ sha tuˬ a shu yawˇ ve awˬ to chi maˇ suh tuˬ ve chi htaꞈ cawˇ caˇ leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ma, a ma pa taw leh k'oˆ k'o suh bawˬ ve le. Mawˇ leh oˉ k'oˍ hpfuhˇ ehˍ hpehꞈ ve leh a, yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ la yoˬ kaꞈ suh gaˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ suh gaˇ, suh bawˬ a k'oˆ chehˇ ve le. Suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ dawˇ cawˇ, maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ cawˇ maˇ heuˆ gaˇ leh ponˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ teh laˇ ve, nawˬ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi kuiˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, chi htaꞈ pa taw leh kawˆ ve chaw yaˇ hpehꞈ bawˬ ve le. Aˉ nyi teˇ shiˉ k'o ha lehˬ ha k'a chehˇ a sheˍ ve, chi ve teˇ shiˉ gaˬ laˇ k'o maˇ mawˬ daꞈ-oˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'aw miˬ k'awꞈ hk'aw duˇ tuˬ e mehˆ kaꞈ, shawˉ teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ awˬ lawn shu maˇ k'oˆ daꞈ. Hk'e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la puiˉ ve chi hk'e kaꞈ dawˇ haˍ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve, suh ve haꞈ g'aˇ ve, suh ve teˇ ceuˬ nawˬ ve awˬ viˇ hk'a cawˬ ve le k'o, nawˬ cheꞈ leh suh puiˉ ve awˬ viˇ hk'a cawˬ le maˇ suh g'a-o. Yaꞈ nyi chi suh kuiˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve, suh ve haꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ le, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ kawˆ. Chaw yaˇ kawˆ ve, chaw yaˇ ponˬ maˇ g'a ve suh ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ peuˬ. Ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ le. Yaꞈ nyi g'aw a ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'oˆ kaꞈ k'oˆ ve law le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh oˇ ve teˇ nyi, oˇ ve teˇ nyi teˇ pawˆ tiˉ taˍ ve hk'a law ve k'o chi hk'oˆ kaꞈ teˇ maˬ ca k'awꞈ keu a law le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve a nyi a nyi law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ e htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ chehˇ-oˬ leh le. Awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve k'o, hk'e pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meuˆ jaˇ-oˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ ve ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo shiˍ hpehꞈ ve. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ ve oˇ ve teˇ nyi htaˇ yawˇ maˬ iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve le, vehˇ vehˇ yawˇ maˬ hk'a yawˇ maˬ naꞈ uˉ te daꞈ k'ai ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˬ geh lo gaˬ la ve, leh Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ huiˉ maˇ haꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ maˇ g'a te ve, mehˆ shiˍ htaꞈ kuˬ a piˇ ve, te a piˇ ve k'oˆ ve law le htaiˇ ve hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ. Yawˇ huiˉ maˇ ve mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi maˇ g'a tawˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ te piˇ ve maˇ k'oˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw k'o Yeˍsuˆ te piˇ ve k'oˆ ve law. Yawˇ huiˉ maˇ ve mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi maˇ g'a tawˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve, hk'e leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve le. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh laˇ hkehˉ chaw hpehꞈ ve, hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ maˇ na g'a maˇ shiˍ ve nawˬ teˇ g'aˇ hkehˉ chaw hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi chaw ca loꞈ la ve le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ huiˉ maˇ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve. Leh Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ huiˉ maˇ k'oˆ maˍ piˇ ve, Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn yoˬ-ehˍ le. Yawˇ awˬ hk'e leh pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ ponˬ laˇ tuˬ heˉ, sheh ponˬ laˇ tuˬ heˉ dawˇ a ve chaw awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yuˬ leh hpehˇ dawˆ pehˍ sheˍ-oˬ le. Hpehˇ dawˆ pehˍ sheˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ tawˆ la ve chaw yaꞈ nyi chaw, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ maˇ a le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ moˍ chi awˬ bon lawˬ ve te laˬ maw jaˇ leh htaiˇ liˇ ma awˬ hk'aw kaꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ la yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ suh taˍ kuiˬ lo ca k'awꞈ tu nyi ve kaꞈ yaˇ miˇ ma law k'oˆ ma shu g'uˇ suhˍ le. Ca k'awꞈ tu nyi leh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'awꞈ mawˬ ve chaw Yeˍsuˆ ve awˬ to oˇ maˇ teh-oˬ law le. Yeˍsuˆ ve awˬ to suh ve oˇ maˇ teh-oˬ ve law maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh k'oˆ laˇ ve teꞈ la-oˬ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn g'a k'awꞈ kaˇ ve, a jaˇ, to ma te chi hk'e hpehꞈ ve leh heˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi ve nyiˇ g'aˇ tawˇ chi hk'e yaw piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ naꞈ kaꞈ hto mawˬ laˇ ve nawˬ hui maˇ na ve le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ yawˇ maˍ piˇ ve bon hkawˇ laiˉ tawˇ laiˉ tawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui na g'a la leh, Yeˍsuˆ yawˇ ve aˉ hk'aw lo loꞈ e leh hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ nawˇ la ve, Awˬ, chi ve Yeˍsuˆ law va tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ laˬ ve hk'e le, mawˬ la mawˬ la k'o teˇ pawˆ mehˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te leh, yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ neˇ la k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ liˇ hk'e le ceh hpehꞈ ve, Christmas te kaꞈ awˬ liˇ hk'e le ceh hpehꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve law k'o hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ yaꞈ nyi iˉ mawꞈ hk'aˆ k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ maˇ peu daꞈ. Awˬ kaˍ lehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh k'ai leh teˇ geh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ yawˇ maˇ nyi maˇ g'a, tawˇ maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Yawˇ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve, laˇ awˬ hkawˇ k'o le, nyi ma luˬ ve, htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh ผิดหวัง เพราะว่าหวังผิด le. Dawˇ law a ve, luˬ e ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o, dawˇ yaꞈ e ve pa taw leh, dawˇ law yaꞈ e ve pa taw leh, yawˇ dawˇ law ve hk'aˬ hk'e te dawˇ law ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Roˉmaꞈ chaw ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ hawˉ nyiˇ tiꞈ a ve, chi a ve ponˬ laˇ tuˬ ve te dawˇ law a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te dawˇ law a ve chaw teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'awˬ yuˬ leh htaꞈ pehˍ sheˍ laˇ ve a. Laꞈ ka hk'oˆ lo g'awˬ vaˇ pehˍ sheˍ, co haˉ k'awꞈ hk'aw vaˇ tuˬ sheˍ laˇ ve a. Po htoˇ dawˇ law a ve chaw paˆ peuˬ a pawˆ teˇ pawˆ lehˬ le, k'ai kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ, awˬ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ le. Awˬ g'euˆ mawˬ ve chaw hk'e leh ponˬ laˇ tuˬ hehˉ dawˇ a ve, ponˬ laˇ g'a paˍ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ yuˬ hehˉ dawˇ a ve chaw yaꞈ nyi g'awˬ vaˇ pehˍ leh haˉ k'awꞈ hk'aw vaˇ tuˬ sheˍ-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve pa haˉ cawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, haˉ k'awꞈ hk'aw k'awꞈ tuˬ a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ awˬ to kaꞈ k'awꞈ mehˉ ve-oˬ k'awꞈ k'oˆ leh hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve chaw dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve le. Dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve a pa taw leh, nyi ma luˬ ve a pa taw leh, nyi ma luˬ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e ceh ceh le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, mehˆ kaꞈ k'awꞈ baˬ hoꞈ e ve le. Mehˆ kaꞈ k'awꞈ nyi maˇ mawˬ nyi maˇ cehˬ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ tawˇ maˇ g'a-o ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ nyi maˇ g'a-o ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve k'oˆ ve, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o bon lawˬ caˍ jaˇ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o hpu taˇ taˇ caˍ jaˇ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ jaˇ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ. Htawˇ, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ piˇ, oˇ hk'e te laˇ piˇ, G'uiˬsha chi hk'e ga laˇ piˇ, oˇ hk'e ga laˇ piˇ dawˇ leh, a lo cawˬ e te leh co cawˇ caˇ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ cawˇ caˇ te ve maˇ hpehꞈ la ve law le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh dawˇ a ve hk'e maˇ k'ai ve law. Nyi ma luˬ ve, nyi ma luˬ ve a pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai-o le. Bon kaꞈ maˇ lawˬ-o. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw-o le. Bon kaˇ shiˉ kaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te-o. Nyi ma luˬ ve a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma luˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ huiˉ ma dawˇ yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma nyi g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ cehˬ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, nyi ma luˬ ve, nyi ma luˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hkui hteˆ ponˬ la puiˉ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve te ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ aꞈ ceh, awˬ chawˇ aꞈ ceh nyi a leh awˬ g'aˇ te ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ, awˬ chawˇ awˬ paˇ te ve yaꞈ kuiˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ te ve nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ a laˇ k'o hk'e le, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e le, nyi ma luˬ leh G'uiˬsha htaꞈ nyi maˇ mawˬ leh, chaw yaˇ aꞈ ceh nyi mawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ ha lehˬ la puiˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ leh k'oˆ sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve suh leh, G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ le. Bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ-oˬ, bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la puiˉ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ ve, suh kuiˬ lo teꞈ tu la leh suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'aˇ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi mawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi mawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi chaw chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e le nyi ma luˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi maˇ mawˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi maˇ mawˬ lawꞈ lawꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, dawˇ yaꞈ ve pa taw, nyi ma luˬ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi maˇ mawˬ. Yawˇ hui dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve pa taw nyi ma luˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui geh chehˇ ve kaꞈ yawˇ hui nyi maˇ g'a ve, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ nyi ma, a shu yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ dawˇ law ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, chaw yaˇ ve nyi ma chi awˬ peˍ pa puiˉ ve, ngaˬ hui dawˇ ve chi kaꞈ peˍ pa puiˉ ve le. Yaꞈ shawˉ mvuh shawˉ naꞈ zuhꞈ tu la k'o hk'e leh, hkaoˍ shehˆ caˇ gaˇ dawˇ ve, choˬ kaꞈ bon yehˬ k'awꞈ gaˬ la leh hkaoˍ shehˆ k'awꞈ mawˬ k'o, a hkaoˍ shiˍ caˇ cawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ ve mehˍ le. Nyi ma pa ve, chaw yaˇ ve nyi ma chaw pa puiˉ ve le. Teˇ hkui teˇ ceuˬ, teˇ hkui teˇ ceuˬ pa puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hk'e hpehꞈ ve, mehˆ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˆ k'ai k'oˆ ve, maˇ peˍ maˇ pa le. Tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law leh hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve oˇ hk'e te yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ ve tawˇ, chaw yaˇ ve nyi ma, chaw yaˇ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve, chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ peˍ pa puiˉ ve le. Chaw yaˇ ve nyi ma chi awˬ peˍ pa puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ peˍ pa. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ehˉ 31 tehꞈ 33 awˬ hk'aw ca nyi law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, ngaˬ haꞈ shu hpeh yuˬ leh caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Caˇ paˍ ngaˬ haꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ nyi k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, 31, 33 awˬ hk'aw kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw teˇ g'aꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˬ ve k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ leuˇ leh yawˇ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve, yawˇ hui ve nyi ma ha lehˬ ve, yawˇ hui nyi ma dawˇ cawˇ ve, nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh Yeˍsuˆ htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nyi maˇ mawˬ nyi maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Ngaˬ hui maˇ dawˇ shiˍ maˇ jawˬ maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ peˍ maˇ pa. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, chi hk'e hk'a dehꞈ biˇ la hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, ngaˬ hui ve jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui zuhˆ e chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw. G'uiˬsha k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te. Na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te g'aˇ hteꞈ cawˇ cawˇ leh ngaˬ hui na g'a ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ loˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh. Ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ shiˍ puiˉ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ peˍ pa puiˉ ve, chi ve teˇ hkui dawˇ cawˇ htaˇ k'o chi hk'e te puiˉ ve, aˬ miˍ teˇ hkui maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ te puiˉ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ yaꞈ yaꞈ e kaꞈ yaꞈ ve k'awꞈ te la puiˉ ve le. Yaꞈ ve kaꞈ maˇ yaꞈ k'awꞈ te puiˉ la ve ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve nyi ma chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e hk'a dehꞈ hteˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ g'a ve, vawˆ tiˍ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw daꞈ ve kehˬ ve ngaˬ hui ha hpu ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve shiˍ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ peˍ pa puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ peˍ maˇ pa ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ leuˇ e ve, a yiˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Leuˇ e leh maˇ na yuˬ ve maˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ lehˬ te leh yawˇ huiˉ ma huˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ nawˬ huiˉ ma maˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve le k'oˆ piˇ leh, nyi ma mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ te leh huˉ shiˍ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ deˇ shaˉ shaˉ k'awꞈ te ve le. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ la chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, awˬ lawn chi ve maˇ shiˍ ve k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ deˇ shaˉ shaˉ k'awꞈ te. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ puiˉ jawˬ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiꞈ. Chaw chi ve nyiˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh, ngaˬ maˍ piˇ a ve kaꞈ maˇ na yuˬ law. Nawˬ huiˉ ma chi awˬ yehˇ maˇ g'a law. Nawˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e ceh ve yoˬ law. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw chi nyiˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ piˇ laˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ law ve chi maˇ peuˬ maˇ leh k'o, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ-o maˇ cheuˬ, ngaˬ hui awˬ ma puiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve chi maˇ leh le. Awˬ hkawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh hkawˇ yeˬ te tcuh gaˇ ve Yeˍsuˆ chi dawˇ law ve le ngaˬ hui awˬ hk'aw. Liꞈ g'aw puiˉ ve htaꞈ pa taw mehˆ shiˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'a g'aw tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ law ve. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ law ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve. Ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ leh a yiˇ maˇ te leh hpehˇ baˬ leh ngaˬ hui maˇ cheuˬ law dawˇ leh, shawˍ baˬ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ baˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ nyi chaw chi ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ maˍ ve hkawˇ kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ maˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peuˬ yawˇ hui leuˆ peuˬ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ te chehˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ k'awꞈ teꞈ keu, maˇ k'awꞈ deˇ keu, maˇ k'awꞈ shawˍ baˬ le. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ hui maˬ naˍ g'a la htaˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, te maˍ ve le. Te maˍ leh mehˆ shiˍ hpaw la htaˇ hk'a gaˬ te ve. Chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ law ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ law ve maˇ mehˉ k'ai. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw shiˍ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw hpeˇ tehˆ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ le, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ mawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ mawˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te te venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te te luˬ ve sheˆ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ taˍ nehˬ le, maˇ hpaˍ maˇ laˇ mehˍ. Chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ te maˇ cawˇ k'o, puiˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Hk'e yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve hk'e, awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve le kaˇ laˇ naˆ. Awˬ miˇ ma mawˬ htawꞈ g'awˬ ve hk'awꞈ nawˉ hk'e te leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw hpaˍ te ve mawˬ htawꞈ hk'a dehꞈ jehˇ piˇ leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ te piˇ ve le. Haˉ k'ai haˉ k'ai k'oˆ le, nawˬ kaꞈ mawˬ tuˬ yaˇ le. Tiˉ tawꞈ hk'aw suh te a ve, a te leh awˬ miˇ ma awˬ hk'awꞈ nawˉ meuˬ a ve naˉ, mawˬ htawꞈ hk'awꞈ nawˉ meuˬ a ve yawˇ awˬ hpawˇ hk'e te ve mawˬ ve pa taw leh, oˇ htoˇ awˬ miˇ ma oˇ ve chi hk'e leh awˬ hpawˇ a venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'aw mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le aˉ hk'aw gaˬ kaꞈ hk'a te piˇ, iˉ kaˆ dawˬ iˉ kaˆ chiˇ tehꞈ hk'a te piˇ. Yaꞈ nyi htaˇ nawˬ yaˇ miˇ haˉ hk'e te ve k'oˆ ve le. Mawˬ leh oˉ k'oˍ hpfuhˇ hpehꞈ kaꞈ hk'a te chehˇ sheˍ awˬ miˇ ma le, oˇ htaˇ nawˬ chi hk'e te ve k'oˆ ve, tuꞈ hpfuhˇ hk'awˇ tuꞈ kaˇ kaꞈ tuꞈ hpfuhˇ hk'awˇ g'uˇ a ceh leh hk'a te chehˇ sheˍ awˬ hpawˇ le, oˇ htaˇ nawˬ chi hk'e te laˇ ve k'oˆ leh awˬ hpawˇ hk'a te chehˇ hpehˇ maˇ g'a ve le. Nyi ma hk'aw nyi ma naˬ ve awˬ ceuˬ te a piˇ ve pa taw leh awˬ hpawˇ suh kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehˇ maˇ g'a ve. Chaw yaˇ chaw venˇbaˆ taˍ laˇ ve, chaw yaˇ chaw ngaˬ hui htaꞈ dawˇ yaꞈ leh venˇbaˆ taˍ laˇ ve chaw hk'e leh, ponˬ tuˬ ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˇ leh yawˇ geh ngaˬ hui lawˬ hpehˇ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ ve leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve yawˇ le. Hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, daꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ma hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh gaˇ ve chi teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chi dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, nyi ma luˬ leh uiˍ la tuˬ ve htaꞈ maˇ cawˇ caˇ ve taˇ te piˇ loˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ taˇ ha lehˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh bon yehˬ k'ai chehˇ leh, ngaˬ awˬ hk'aw leh hpu taˇ keu chehˇ leh, bon lawˬ tcuh laˇ k'o bon lawˬ chehˇ leh k'oˆ leh chi hk'e ceh ve htaꞈ tiˉ taˇ ha lehˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve, co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, Awˬ to uiˍ la ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve hk'e le, co ha hpawˇ lo kaꞈ uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ heuˆ gaˇ leh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ law ve maˇ mehˉ k'ai mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ law chehˇ ve, teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te dawˇ law chehˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ chehˇ laˇ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma cawˬ kaˬ lo caˇ laˇ ve maˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw mui a ve caˇ laˇ ve maˇ, bon yehˬ hk'aw mui a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ-aw naˍ maˇ shiˍ le. Nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, k'oˆ laˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le ngaˬ huiˉ ma ngaˬ hui htaꞈ aˬ ma te leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi a yiˇ maˇ te k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ le, shu bon maˍ laˇ ve, shu Liꞈ hpu maˍ laˇ ve, Facebook hk'aw shu Liꞈ hpu maˍ keu laˇ chehˇ ve, shu pawˇ lawˇ hpehꞈ taw yaw kuiˬ ceh k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ, cawˇ maˇ cawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw hawˍ maˇ hawˍ ve ngaˬ hui maˇ fuiˍ daꞈ maˇ pehˬ daꞈ, shu chi hk'e k'oˆ k'o chi hk'e ve ceuˇ vaˬ k'oˆ leh yuˬ tiˍ leh maˇ cawˇ cawˇ g'a k'awꞈ te leh, oˇ shu cawˇ paˍ g'a k'awꞈ yaꞈ chehˇ sheˍ ve. Chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve k'o ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, ngaˬ hui a yiˇ te leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi maw bon yaˇ te laˬ, Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ g'a k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve taˇ te. A yiˇ te. Shu maˍ laˇ, shu ve maˍ laˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ a law k'o kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ hpeuꞈ a nyi. Awˬ yoˬ laˇ, yawˇ k'oˆ a ve chi cawˇ ve yoˬ laˇ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, hpfuhˆ nyi hpeuꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve chi htaꞈ na g'a laˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le. Chi feu feu Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ ve mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ leh haˉ yoˬ te aˉ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ taˇ juˇ hpaˍ k'ai laˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hk'aw aˉ loˍ mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ k'oˆ chehˇ ve, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'a kaˇ leh k'awꞈ mawˬ laˇ leh, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo vaˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ cawˬ haˉ taˇ hkui taˇ hkui k'awꞈ tu k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te ve ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha paˇ awˬ ngaˬ hui maˇ jiˇ loꞈ la ve chehˇ maˇ g'a te maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te loˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ ve maˇ g'a k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve mehˆ shiˍ hpaw la piˇ. Chi ve teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw la piˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw la piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui nyi mawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve cawˬ piˇ. Neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ ve nyi ma hpaw laˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ laˇ loˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ pawˍ puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawˍ ve kuiˬ la tuˬ, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ yoˬ. G'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la loˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve teˇ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e ceh peuˬ leh bon lawˬ ve htaꞈ maˇ g'a leh tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve ceh maˇ g'a hpehꞈ leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ tu la leh, ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve htaꞈ cawˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve, ngaˬ hui vaˬ hpiꞈ daꞈ ve htaꞈ cawˇ la tuˬ ve k'awꞈ te vaˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ la loˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ law ve maˇ mehˉ k'ai. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ dawˇ law chehˇ ve biˇ la g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ loˬ. Chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma sha, ngaˬ hui awˬ hk'aw ha lehˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la htaw laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ law ve yaꞈ ve pa taw ngaˬ hui nyi ma luˬ ve, nyi ma luˬ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ chehˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ponˬ la hpehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ nyi mawˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ chehˇ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ tuˬ te maˇ g'a chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ g'a tuˬ k'awꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh kawˇ tuˬ dawˇ ha kuiˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ce tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 83, hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 83, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ ve bon naꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ. haˆ ve pehˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.